mahami lawa mohol mameme hela doho boru namion. Baik kamu majo musik naho partusi. Gabe, gabe.
tidak nina tua-tua. Asa tikin natin no pembanyak goreng bersopuna. Otin sesadia. Turu-turu si pangan Prabowo pasal tahu kami berkedepan. Hot batang batari bata. Manggohi dia. Kita nak jalan. Usong kamuro usong. Dekke si mudu-mudu. Bajang ma balita gawe bajang balita horas. Dekke si mudu-mudu. Mangubuh tu anak, mangubuh tudoro mo sa ta tudoro. Padulitin ang sa pertanian. Mangubuh anak, mangubuh boru. Tudoro non. Kasusongan hakan studio mo nami. Diktin mana. Ayan, di Bandre. Otik sesadia, dekke na hubog kami. Tugurang na mapinasa. Unang dibagi di dalam. Tulang na di buntong. Unang dibagi di dalam. Dukon mo ang jalo pasu-pasu pardong sariteo ka munaki siya tuhat na marhitin na poso na Isorohan tulang mo lapas aton deke si mudur-mudur. Agia batong tujulan ngarion saya manguduhon yana batong dihamu manguduhon di boru tumpahon na mata martua de bata. Asa duaik pe songon hata ni deke na upasa tan tuhamu. Asa sititi basoppa hurung las rumah. O di so sa dia deke na upasa tan tuhamu na bereku. Sa tuhat na batong to na manggoy pasualaki. Sumonang-monang ma. Jala kita. Betul lama na sa pertanian kita. Liwana tetong diramuti ulo ka sa dayon. Bison rodo kami tulangmu. Lima siti meratuk yo burunal mau sunario kan. Jadi di bawah kami bison dilasin ron namin nang majalo dongan pasarkeo kamuna. Igdahan nalas dohot dek si mudur-mudur. Ang giat matujulan narion. Berita las ni Rohama begon nami di muka pardong asar ke muna tujulan naron nate. Ang giat matujulan narion kita betuan madia muna mangudurhon anak mangudurhon burung ma ima dek si mudur-mudur dia muna boru do bereda. Arong do hatang nila do madakon si titik masih pepa. Arong berbeka di dapur. Tung songonot peda buhay berkai para suamuna. Buat tung so. Pardong asar ke muna di Batama na manggogi Kira sempet na ihurang iso. Dan manis pernikahan yang diteguhkan dengan berlatar kasihnya.
mereka hadir, turut juga mendoakan agar menjadi keluarga yang berbahagia. Jadi berapapun nanti ini yang kami sampaikan, kiranya ini bisa membuat beri kado lah intinya, begitu juga dengan dari Rena Saresot. Sila din bukan ang sudah namin siya kumalina. Siya napuso niya tada, napuso hanggang bibig mual. Pasaton selamat berbahagia, ipasu-pasu bunga rumah tangga muara, si tuan niya anak si buru mahamong tukaw na mata na mertua di bata. Molo tung sohonok te, kado, siya napuso bulu hanggang bibig mulan, las maruhap itu dah. Oke, Tuhan memberkati. Galau muna. Iti no pinasak mo na sada jami ka nabalga, mahiti suara edi puji-pujian kor, siyan huriya hagalibi ka kamujari, songoni nang siyan ayat mual. Amin. Jami tamu na yung manginan, las maruhan namin ito mangihos sa lumubi mga di anak namin do parumen namin, sa hindi paruhahom may, gabi parumatanggaw na badia, matutuna sila tujulan na riyon, matangga si Kiruhon, dihita, nang diyak kasudot na poso. Dihamu ina namin, remaja na poso bulong Saresot, do remaja siyan ay mual ng sekolah minggu, ina ni Huria Mujari, ina ni Huria Pambombong, disadu pakai namunay tatalbalosami, siya Tuhan ma tajalo mahidi asin rohana, nang disakat ni rohamuna pe, lahon mengurupi kami, diulat ka sedarion, doro nami matutu, sok nahada matua, asabagot na marhalto, dulok na marubian, bisalun pamurubiyon, zamita, dokado, sila siro hari-hari, horas na kami isu na majalo, sila tugadan na huriyah ka bebe mujari, huriyah ka bebe mual, nang sawali ha ka bebe Saresot, pero dalam mahiti na pasabulong, di na mangalayan. Matutu, jalo damang ma, hasatan na yung Memahami sila sekolah namin. Baik mana umar tusi. Lebih mulia baik. Pagkakasaripiyon, muru namin, morutta, kaya beremuna na gabi kaya namin. Ngayon pe, udang-udang kalau namin, sinabot ni morutta iya ka nahaduli. Ngayon, bubagi namin wajah kamu. Asal sedatanginya kita, sedatangi nuat tomak tadi bata. Asal dia rumah tangga, na bahagia, asal dia di balkon rumah tangga tidak,
tubuhan galak, tubuhan sikoro, tubuhan anak, tubuhan bolu. Raja kami kahaduli. Molope sesakia. Upat paham lang song sinamok ni bautong. Dan nama ko samek kahaduli. Momol nama holipe kahaduli. Basi kaca pa hiluto kajulan yaron. Alay pa suruhan namin. Ilang sa buru kita nuay. Ya molo di mahite kabaru tahun. Molo hamu itu hani dipuri. Molo hamu di jolo hamu ma dipuri. Nuay pe kahaduli. Bosan tayo ma titing marap pukon. Kori ka apa? Hah? Wala na mo do kaning ka po dito. Oh, wala na. Jadi mulai dari mari kita saluna perjuangan berapa mulai dari mata kata jal agak orang rohana kembali naik pasum boy dari yang mengulang terus so soni mari amuna angin nani bila tu berpercayaan Matudo. Doon tayo sa tunay na ng kasama ng Tuhani imatarsingot juhut na gudang nakalinani. Ang dia mo ito, bertanggo-tanggo na kasama muna. Tanggo marita ulo ni Ron pertondongan na pertanapuan. Asa nunggu ng dua, asa tanggoin na hirang, tanggoan doon ng ganang. Yung matanggo ba na ikaw tudon, sa tanggo mo dinaryo. Matudo. So ni madya muna ang ilo namin. Nung ako dalahan be ima pinggan sinamot nagkasama muna marisiyon dohot boras harugotir dohot di sinamot ni burukta panduduhon naw si sada anak sada wong hita belelgon satu arinan ro ang giyama gunaryon at ang ibutiron asa pirdo na poki boy pasalawan piri matutong pabita sa luna na rulo asa to mas bololuan Matudo. isa ko nima Nama maranggi do. Maranggi. Kadulinya. so ko nima isinabong ni bur na pugalhami nagsadiyay mula di ma dia muna ang lunani di pasat tamur to hami sinabong buruk tay marhiteyon nang bulan di dalamun sinabong ni buruk tay iman na gabi dire nami gabi helam muna buruk mutong do kay buruk nami Matudo. jadi mula di mana mujidi oppe adoro so hami pulang na simbolo ka jo kuliah kami hata tu bere nami Gabe hahanam. jadi songani mari obere do to buru mole do nami dan buru manalo buru gutom do da suri na gutom na yung son papando dan mga amang udan kan babatu hata pa baru do da jadi mula de ma nung au talahan de sinabong nagudani siyan baba pagduon ng anak sa naguro kami tidulan niya ro mula kanong tulad mula pihami di dolo kasi na may guru nami mula sila di dolo hadi kong nagulina sehingga mamaritiyon dia sadar yun matinang dudiri mga peribata jadi liyan ba dia muna haibason atau emang litador muna asa dohon hatan duduk na magdong isman itu lo berdua anak teroris gondol domu sering berdua Matudo. saat isolum satu botean ngomong talo hainde sinamot ni buruk tay diling mereka mangulu hotel ka bagadian Matudo. iso ni ma sa modom Di ma di borok ko. Dia dong akan nahurang uli tong ni keluarga mo. Ito dapat kamu ma. Bapak hahaluni nang. Ngaso ni ma borok. Anong sikop yang perlu kami. Gabi na naman. Asa gudala kami hahaluni nang tulang ni hanami. Mereka musik na ko pagkusi.